Og fín varsla hjá Arni þá Guðmundur Hólmar Helgason og hann skorar. Vel gert hjá Guðmundur Hólmari var fljótur þarna fram Aron Rapp. Og sterkurinn. Aron Rapp fljótur að koma boltanum á Tandra Má. Ásgeir. Ásgeir með frábæra sendingu og Guðmundur Hólmar sem að horfir bara á markið og setur hann fram hjá dómalinn. Annað markið frá Guðmundur Hólmari Helgasinni. Hún eiga afbragðsleik hérna í vörninu og bæta við tveimur mörkum. Virkilega yfirveguð afgreiðsla hjá Guðmundi.